Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lero ndabwera kuti tiphunzire tonse kuti udhu tingapange bwanji. Tisadapange udhu, mosakayika tichule Allah Taala, tinene bismillah, titsuke zikhatho zonse bwinobwino katatu. Ndikofunika kulowetsa madzi pakati pa zala zathu zonse chonchi, kenako tithire madzi mkamwa mwathu ndi kutsuka bwinobwino chonchi. Tipange zimenezi katatu. Ntchito imeneyi imatchedwa almadimada. Ndipo tiyike madzi wena mphuno katatu. Ntchito imeneyi imatchedwa al-istinshaq wal istinthar. Kenako titsuke nkhope yathu yonse katatu chonchi. Ndikofunika madzi adzifika ku nkhope yonse, kuyambira khutu lamanja mpaka khutu lamanzere, kuyambira pamphumi pamwamba mpaka pansi pa chibwano, monga mukuoneramo. Kenako titsuke manja athu katatu, kuyambira ku nsonga za dzala kulekeza mzigongondo chonchi. Tiyambire dzanja lamanja, kenako lamanzere, kenako tipake mutu wonse ndi madzi kamodzi, moyambira pamphumi mpaka ku nkhongo, kuchokanso ku nkhongo mpaka ku mphumi, ngati mukuoneramo. Ndi zotheka kungodutsa kamodzi basi ngati tsitsilo ndi lochuluka. Tipake makutu athu mkati ndi kunja kamodzi ndi madzi amene tachoka nawo aja kumutu posachedwapa. Kenako tibwere ku miyendo, titsuke mpaka m'misomali katatu bwinobwino, kuyambira mwendo wa manja kenako kumalizira mwendo wa manzere.